Flugmaður. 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 Hellir. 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 Tungu. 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 Orsök. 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 Frí. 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 Engin. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Umönnun. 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 Hiti. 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 Fylla. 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 Flugmaður. Flugmaður. Hellir. Hellir. Tungu. Tungu. Orsök. Orsök. Frí. Frí. Engin. Engin. Í uppnámi. Í uppnámi. Umönnun. Umönnun. Hiti. Hiti. Fylla. Fylla. Síðan. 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 Mikilvægt. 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 Leiðilegur. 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 Hugrekki. Hugrekki. Hugrekki.
Hugrekki. Björt. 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 Öðlast. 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 Undra. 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 Orðabók. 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 Málmur. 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 Hugur. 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 Síðan. Síðan. Mikilvægt. Mikilvægt. Leiðilegur. Leiðilegur. Hugrekki. Hugrekki. Björt. Björt. Öðlast. Öðlast. Undra. Undra. Orðabók. Orðabók. Málmur. Málmur. Hugur. Hugur. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Heppin. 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 Stutt. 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 Lífið. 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 Sætur. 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 Skilja. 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 Hata. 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 Tjörn. Tjörn.
Tjörn. Tjörn. Vandræði. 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 Markaður. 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 Taka þátt. Taka þátt. Heppin. Heppin. Stutt. Stutt. Lífið. Lífið. Sætur. Sætur. Skilja. Skilja. Hata. Hata. Tjörn. Tjörn. Vandræði. Vandræði. Markaður. Markaður. Fagna. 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 Hamar. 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 Kina. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Japanska. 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 Jafnvel. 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 Telja. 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 Vekkur. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Gagn. Gagn. Fagna. Fagna. Hamar.
Hamar. Kynna. Kynna. Á meðan. Á meðan. Japanska. Japanska. Jafnvel. Jafnvel. Telja. Telja. Vekkur. Vekkur. Vegna þess að. Vegna þess að. Hljóður. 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 Pakki. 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 Tár. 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 Hættulegt. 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 Læsa. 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 Kjósa. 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 Greiði. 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 Áttunda. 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 Tvisvar. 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 Vinkjarnlegur. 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 Hljóður. Hljóður. Pakki. Pakki. Tár. Tár. Hættulegt. Hættulegt. Læsa. Læsa. Kjósa. Kjósa. Greiði. Greiði. Áttunda. Áttunda. Tvisvar. Tvisvar. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur.
Eitthvað. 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 Sólríka. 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 Mun. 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 Segull. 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 Munur. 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 Frumskógur. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Uppáhalds. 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 Eitthvað. Eitthvað. Sólríka. Sólríka. Mun. Mun. Segull. Segull. Munur. Munur. Frumskógur. Frumskógur. Hvers vegna? Hvers vegna? Taka eftir. Taka eftir. Í gegnum. Í gegnum. Uppáhalds. Uppáhalds. Þvottahús. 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 Líka. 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 Teikna. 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 Frægur. Frægur. Frægur.
Frægur. Draga. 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 Nerra. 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 Bekknum. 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 Bílskúr. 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 Ungur. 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 Segja. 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 Þvottahús. Þvottahús. Líka. Líka. Teikna. Teikna. Frægur. Frægur. Draga. Draga. Hnerra. Hnerra. Bekknum. Bekknum. Bílskúr. Bílskúr. Ungur. Ungur. Segja. Segja. Fyrirgefningu. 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 Úti. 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 Gleyma. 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 Blása. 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 Manneskja. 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 Mæta. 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 Saltur. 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 Stöð. Stöð.
Stöð. Stöð. Þjóna. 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 Framboð. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Úti. Úti. Gleyma. Gleyma. Blása. Blása. Manneskja. Manneskja. Mæta. Mæta. Saltur. Saltur. Stöð. Stöð. Þjóna. Þjóna. Framboð. Framboð. Sjúkrabíll. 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 Sigla. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Hósti. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Á milli. Á milli. Á milli. Sveifla. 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 Mau. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Rétt. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Sigla. Sigla. Tauga og styrkur.
Tauga og styrkur. Hósti. Hósti. Einu sinni. Einu sinni. Á milli. Á milli. Sveifla. Sveifla. Má. Má. Flýttu þér. Flýttu þér. Rétt. Rétt. Alveg. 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 Kröku. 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 Saman. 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 Leigubíl. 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 Leiva. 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 Sundl. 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 Stykki. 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 Ungfrú. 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 Fjara. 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 Alveg. Alveg. Kröku. Kröku. Saman. Saman. Leigubíl. Leigubíl. Leifa. Leifa. Sundl. Sundl. Stykki. Stykki. Ungfrú. Ungfrú. Fjara. Fjara.
Engill. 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 Ekkert. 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 Taka. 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 Erlendum. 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 Skipstjóri. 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 Innihalda. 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 Gott. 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 Slæmt. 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 Mynd. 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 Sova. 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 Engill. Engill. Ekkert. Ekkert. Taka. Taka. Erlendum. Erlendum. Skipstjóri. Skipstjóri. Innihalda. Innihalda. Gott. Gott. Slæmt. Slæmt. Mynd. Mynd. Sofa. Sofa. Klárt. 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 Stærð. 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 Grass. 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 Gek. Gek. Gek.
Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Lána. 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 Þungur. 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 Viðgerð. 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 Móta. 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 Verkfræðingur. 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 Klárt. Klárt. Stærð. Stærð. Gras. Gras. Á bak við. Á bak við. Lána. Lána. Þungur. Þungur. Viðgerð. Viðgerð. Móta. Móta. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Þeirra. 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 Ellefta. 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 Hvar. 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 Baðherbergi. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Kæru. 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 Þyrla. Þyrla. Þyrla.
Þyrla. Kenna. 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 Erfitt. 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 Þeirra. Þeirra. Ellefta. Ellefta. Hvar. Hvar. Baðherbergi. Baðherbergi. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Kæru. Kæru. Þyrla. Þyrla. Kenna. Kenna. Erfitt. Erfitt. Giftast. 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 Fylgja. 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 Feimin. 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 Nágranni. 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 Fjórðungur. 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 Neta. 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 Hefðbundin. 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 Þorp. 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 Þreyttur. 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 Svo. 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 Giftast. Giftast. Fylgja. Fylgja. Feimin. Feimin.
Nágranni. Nágranni. Fjórðungur. Fjórðungur. Neta. Neta. Hefðbundin. Hefðbundin. Þorp. Þorp. Þreyttur. Þreyttur. Svo. Svo. Diskur. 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 Sölu. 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 Haf. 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 Dagblað. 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 Könguló. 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 Flucht. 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 Fjórða. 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 Nemandi. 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 Inngangur. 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 Gönguferðir. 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 Diskur. Diskur. Sölu. Sölu. Haf. Haf. Dagblað. Dagblað. Könguló. Könguló. Flucht. Flucht. Fjórða. Fjórða. Nemandi. Nemandi. Inngangur. Inngangur. Gönguferðir. Gönguferðir. Skína.
Skína. Skína. Skína. Hávar. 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 Keppninni. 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 Matvöruverslun. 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 Þetta. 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 Hæð. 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 Áhorfendur. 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 Sirkus. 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 Virðast. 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 Hver. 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 Skína. Skína. Hávar. Hávar. Keppninni. Keppninni. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Þetta. Þetta. Hæð. Hæð. Áhorfendur. Áhorfendur. Sirkus. Sirkus. Virðast. Virðast. Hver. Hver. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Kettlingur. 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 Reiður. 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 Reiður.
Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Vinsæll. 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 Ósk. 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 Skák. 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 Fyrirgefa. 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 Verð. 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 Nú þegar. Nú þegar. Rugla saman. Rugla saman. Kettlingur. Kettlingur. Reiður. Reiður. Koma inn. Koma inn. Vinsæll. Vinsæll. Ósk. Ósk. Skák. Skák. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Verð. Verð. Hátt. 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 Verða. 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 Kalla. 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 Þjóta. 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 Rík. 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 Herra. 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 Áætlun. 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 Hreyfing. Hreyfing. Hreyfing.
Hreyfing. Mikill. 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 Dauður. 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 Hátt. Hátt. Verða. Verða. Galla. Galla. Þjóta. Þjóta. Rík. Rík. Herra. Herra. Áætlun. Áætlun. Hreyfing. Hreyfing. Mikill. Mikill. Dauður. Dauður. Nó. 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 Eiga. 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 Sap. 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 Leaf. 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 Nema. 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 Heiðarlegur. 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 Vaxa. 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 Takmörk. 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 Rólegur. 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 Fyrst. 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 Nó. Nó. Eiga. Eiga. Sapp. Sapp.
Leif. Leif. Nema. Nema. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vaxa. Vaxa. Takmörk. Takmörk. Rólegur. Rólegur. Fyrst. Fyrst. Varlega. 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 Fjársjóður. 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 Sjúkrahús. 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 Neitt. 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 Virðingu. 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 Áhugavert. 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 Ódýr. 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 Betra. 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 Augnablik. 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 Súkkulaði. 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 Varlega. Varlega. Fjársjóður. Fjársjóður. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Neitt. Neitt. Virðingu. Virðingu. Áhugavert. Áhugavert. Ódýr. Ódýr. Betra. Betra. Augnablik. Augnablik. Súkkulaði. Súkkulaði. Lína.
Lína. Lína. Lína. Öðruvísi. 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 Gróft. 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 Krakki. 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 Íkorna. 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 Andstæða. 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 Þjófur. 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 Flýja. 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 Uppskeru. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Lína. Lína. Öðruvísi. Öðruvísi. Gróft. Gróft. Krakki. Krakki. Íkorna. Íkorna. Andstæða. Andstæða. Þjófur. Þjófur. Flýja. Flýja. Uppskeru. Uppskeru. Hver sem er. Hver sem er. Myrkur. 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 Trust. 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 Nagli. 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 Hillu. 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 Hillu.
Ríkur. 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 Íkring. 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 Fingur. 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 Sársauki. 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 Par. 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 Kolkrabba. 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 Myrkur. Myrkur. Traust. Traust. Nagli. Nagli. Hillu. Hillu. Ríkur. Ríkur. Íkring. Íkring. Fingur. Fingur. Sársauki. Sársauki. Par. Par. Kolkrabba. Kolkrabba. Sitja. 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 Ljúffengur. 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 Aldrei. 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 Lengra. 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 Augljóslega. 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 Skál. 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 Hugsa. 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 Knúsa. Knúsa. Knúsa.
Knúsa. Sjötta. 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 Oft. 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 Sitja. Sitja. Ljúffengur. Ljúffengur. Aldrei. Aldrei. Lengra. Lengra. Augljóslega. Augljóslega. Skál. Skál. Hugsa. Hugsa. Knúsa. Knúsa. Sjötta. Sjötta. Oft. Oft. Passa. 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 Bitur. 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 Hunsa. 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 Flytja. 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 Finna. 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 Klifra. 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 F. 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 Bath. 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 Hönnuður. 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 Einhver. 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 Passa. Passa. Bitur. Bitur. Hunsa. Hunsa.
Flytja. Flytja. Finna. Finna. Klifra. Klifra. F. F. Bath. Bath. Hönnuður. Hönnuður. Einhver. Einhver. Kastala. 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 Bænum. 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 Vista. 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 Lím. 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 Körfubolti. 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 Duglegir. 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 Brjóta. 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 Útsýni. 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 Útskrifast. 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 Kúla. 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 Kastala. Kastala. Bænum. Bænum. Vista. Vista. Lím. Lím. Körfubolti. Körfubolti. Duglegir. Duglegir. Brjóta. Brjóta. Útsýni. Útsýni. Útskrifast. Útskrifast. Kúla. Kúla. Vísindi.
Vísindi. Vísindi. Vísindi. Sprunga. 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 Sandur. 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 Deila. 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 Lesa. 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 Bið. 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 Nokkrir. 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 Fá. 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 Leikhús. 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 Trubla. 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 Vísindi. Vísindi. Sprunga. Sprunga. Sandur. Sandur. Deila. Deila. Lesa. Lesa. Bið. Bið. Nokkrir. Nokkrir. Fá. Fá. Leikhús. Leikhús. Trubla. Trubla. Eia. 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 Örlítið. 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 Ita. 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 Hlusta. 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 Hlusta.
Ferð. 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 Heimskur. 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 Binda. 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 Heyra. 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 Rúm. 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 Alltaf. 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 Eia. Eia. Örlítið. Örlítið. Íta. Íta. Hlusta. Hlusta. Ferð. Ferð. Heimskur. Heimskur. Binda. Binda. Heyra. Heyra. Rúm. Rúm. Alltaf. Alltaf. Markmið. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Sína. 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 Friður. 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 Mars. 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 Daglega. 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 Standa. Standa. Standa.
Standa. Þótt. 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 Láta. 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 Markmið. Markmið. Kveikja á. Kveikja á. Einkaaðila. Einkaaðila. Sýna. Sýna. Friður. Friður. Mars. Mars. Daglega. Daglega. Standa. Standa. Þótt. Þótt. Láta. Láta. Fljótlega. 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 Án. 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 Tvöfalt. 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 Bilun. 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 Setning. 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 Annað. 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 Búast. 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 Verður. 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 Annar. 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 Röð. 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 Fljótlega. Fljótlega. Án. Án. Tvöfalt. Tvöfalt.
Bilen. Bilen. Setning. Setning. Annað. Annað. Búast. Búast. Verður. Verður. Annar. Annar. Röð. Röð. Dónalegur. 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 Starf. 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 Þægilegt. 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 Blokk. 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 Áhugamál. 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 Sammála. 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 Dýrmætur. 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 Útskýra. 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 Ferðast. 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 Hvað? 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 Dónalegur. Dónalegur. Starf. Starf. Þægilegt. Þægilegt. Blokk. Blokk. Áhugamál. Áhugamál. Sammála. Sammála. Dýrmætur. Dýrmætur. Útskýra. Útskýra. Ferðast. Ferðast. Hvað? Hvað? Bítu.
Pite. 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 Rífast. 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 Meða. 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 Mikið. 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 Gott. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Stemma. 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 Öld. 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 Alvöru. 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 Strönd. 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 Pite. Pite. Rífast. Rífast. Meða. Meða. Mikið. Mikið. Gott. Gott. Hér að framan. Hér að framan. Stemma. Stemma. Öld. Öld. Alvöru. Alvöru. Strönd. Strönd. Grínisti. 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 Nefna. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Súr. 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 Súr.
Himinn. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Vondur. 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 Eldhús. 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 Blóð. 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 Vestu. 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 Grínisti. Grínisti. Nefna. Nefna. Annað hvort. Annað hvort. Súr. Súr. Himinn. Himinn. Halda áfram. Halda áfram. Vondur. Vondur. Eldhús. Eldhús. Blóð. Blóð. Vestu. Vestu. Heimurinn. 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 Aftur. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Veit. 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 Eyða. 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 Jól. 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 Tjáu. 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 Skjóta. Skjóta. Skjóta.
Skjóta. Tannkrem. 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 Vitlaus. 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 Heimurinn. Heimurinn. Aftur. Aftur. Við hliðin á. Við hliðin á. Veit. Veit. Eyða. Eyða. Jól. Jól. Tjá. Tjá. Skjóta. Skjóta. Tannkrem. Tannkrem. Vitlaus. Vitlaus. Klæðast. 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 Sjöunda. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Magaverkur. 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 Olja. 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 Dagsetning. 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 Fullkomin. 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 Slys. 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 Foreldrar. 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 Klæðast. Klæðast. Sjöunda. Sjöunda. Skiptast á. Skiptast á.
Magaverkur. Magaverkur. Olja. Olja. Dagsetning. Dagsetning. Fullkomin. Fullkomin. Höll. Höll. Slys. Slys. Foreldrar. Foreldrar. Vakandi. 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 Mest. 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 Bíómynd. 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 Meðal. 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 Kasta. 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 Ótti. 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 Þakka. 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 Hækka. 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 Peninga. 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 Risaela. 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 Vakandi. Vakandi. Mest. Mest. Bíómynd. Bíómynd. Meðal. Meðal. Kasta. Kasta. Ótti. Ótti. Þakka. Þakka. Hækka. Hækka. Peninga. Peninga. Risaela. Risaela. Höndla.
Höndla. Höndla. Höndla. Annar. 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 Saga. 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 Mæla. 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 Hækkaði. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Löngun. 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 Miðja. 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 Venja. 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 Afhýða. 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 Höndla. Höndla. Annar. Annar. Saga. Saga. Mæla. Mæla. Hækkaði. Hækkaði. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Löngun. Löngun. Miðja. Miðja. Venja. Venja. Afhýða. Afhýða. Bæði. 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 Fyrirtæki. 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 Skáp. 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 Notæft. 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 Notæft.
Ímsar. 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 Fela. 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 Hrópa. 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 Viss. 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 Höfuðborg. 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 Sem. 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 Bæði. Bæði. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Skáp. Skáp. Nothæft. Nothæft. Ýmsar. Ýmsar. Fela. Fela. Hrópa. Hrópa. Viss. Viss. Höfuðborg. Höfuðborg. Sem. Sem. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Ennþá. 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 Sapna. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Vasaklútur. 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 Skifta. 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 Sulta. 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 Tilhera. Tilhera. Tilhera.
Tilhera. Afrita. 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 Inni. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Ennþá. Ennþá. Safna. Safna. Æfa sig. Æfa sig. Vasaklútur. Vasaklútur. Skipta. Skipta. Sulta. Sulta. Tilheyra. Tilheyra. Afrita. Afrita. Inni. Inni. Skríða. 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 Sleppa. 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 Almennt. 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 Neita. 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 En. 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 Kínverska. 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 Trúa. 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 Para. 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 Franska. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Skríða. Skríða. Sleppa. Sleppa. Almennt. Almennt.
Neita. Neita. En. En. Kínverska. Kínverska. Trúa. Trúa. Para. Para. Franska. Franska. Fara framhjá. Fara framhjá. Rúlla. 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 Reglíf. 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 Berg. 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 Undarlegt. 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 Borð. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Poka. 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 Met. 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 Halta. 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 Kvarta. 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 Rúlla. Rúlla. Reglíf. Reglíf. Berg. Berg. Undarlegt. Undarlegt. Borð. Borð. Búa til. Búa til. Poka. Poka. Met. Met. Halda. Halda. Kvarta. Kvarta. Hræðinlegt.
Hræðinlegt. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Háskóli. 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 Bíta. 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 Gjöf. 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 Breiðna út. Breiðna út. Breiðna út. Breiðna út. Hringur. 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 Jarðvegur. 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 Vinna. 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 Allavega. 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 Slétt. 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 Hræðinlegt. Hræðinlegt. Háskóli. Háskóli. Bíta. Bíta. Gjöf. Gjöf. Breiðna út. Breiðna út. Hringur. Hringur. Jarðvegur. Jarðvegur. Vinna. Vinna. Allavega. Allavega. Slétt. Slétt. Fljótur. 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 Reiðufé. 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 Ævintýri. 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 Teiknimynd. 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 Teiknimynd.
Sópa. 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 Fortíð. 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 Hált. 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 Fær. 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 Skref. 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 Vilt. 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 Fljótur. Fljótur. Reiðufé. Reiðufé. Ævintýri. Ævintýri. Teiknimynd. Teiknimynd. Sópa. Sópa. Fortíð. Fortíð. Hált. Hált. Fær. Fær. Skref. Skref. Vilt. Vilt. Efni. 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 Byggja. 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 Gefa. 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 Latur. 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 Vel. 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 Klóra. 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 Verkfall. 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 Kola. Kola. Kola.
Kóla. Pósthús. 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 Strax. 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 Efni. Efni. Byggja. Byggja. Gefa. Gefa. Latur. Latur. Vel. Vel. Klóra. Klóra. Verkfall. Verkfall. Kóla. Kóla. Pósthús. Pósthús. Strax. Strax. Aðeins. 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 Höfuðverkur. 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 Einmana. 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 Svangur. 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 Tölva. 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 Greiða. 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 Kóróna. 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 Vatnið. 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 Velja. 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 Hrættur. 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 Aðeins. Aðeins. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Einmana. Einmana.
Svangur. Svangur. Tölva. Tölva. Greiða. Greiða. Kóróna. Kóróna. Vatnið. Vatnið. Velja. Velja. Hrættur. Hrættur. Sviði. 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 Þörf. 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 Kraftaverk. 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 Bráð. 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 Vandræðalegur. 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 Vinsamlegast. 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 Tungumál. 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 Um. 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 Gæti. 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 Endurheimta. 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 Sviði. Sviði. Þörf. Þörf. Kraftaverk. Kraftaverk. Bráð. Bráð. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Tungumál. Tungumál. Um. Um. Gæti. Gæti. Endurheimta. Endurheimta. Úlfur.
Úlfur. Úlfur. Úlfur. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Ræðu. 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 Lá. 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 Ljós. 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 Snyrtilegur. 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 Snjallt. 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 Undirrita. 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 Kartöflu. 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 Opinber. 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 Úlfur. Úlfur. Koma með. Koma með. Ræðu. Ræðu. Lá. Lá. Ljós. Ljós. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Snjallt. Snjallt. Undirrita. Undirrita. Kartöflu. Kartöflu. Opinber. Opinber.